Umoncho murigereria wigete senya kisi Hot TV na kwariga nande asenchira ya bene nande asengencho yo kurigereria igora mangana siasa ya Kenya ya omwaka 2027 gatia omurai wense umuske Dr. William Samuel Ruto ammo nori abakenya bayigwete amorusie asekero yekyo kurkwanga Dr. Fred Matiang'i oyo korete gasi ase serikali ya Uhuru Kenyatta etamu intangani netamu ya kabere. So omwancho murigereria wegeteseni ya kisi Hot TV. I want us torigereria gento keregiga gekeigo gesinini more specifically korwa ase orogongo rwa Gusii and ndete gukwanira abarai ba Gusii mubunge umuske Javeth Nyakundi umuske Silvanus Osoro amona ababunge bande bakura Gusii bari bakoraria mamincha ya omurai osoyo kabero omurai osori abakenya bategetabe mu president wa Kenya umuske Dr. Fred Matiang'i. Moncho murigereria gochakira as part of introduction Dr. Fred Matiang'i obereka go trend ase chinsemo chonsi chiense ya Kenya asaba ase chikabira chonsi chire Kenya and Dr. Fred Matiang'i ororekanire wancheranwa ammo na kera abantu na kera chikabira chonsi chikotoka ya Kenya. Why? Because of his work. Because of egas akorete ekirarenga se serikali no mu waziri. Umuntu murewe geteseni yakisi Hot TV before ntara kwanera Silvanus Osoro, who is my member of parliament, and Kitutu Chache North umuske Javeth Nyakundi and other members of parliament bari bagopose Dr. Fred Matiang'i. Allow me to say something. Dr. Fred Matiang'i ekorase ye ya chakira so mutandao ase ekegoria Gen Z bachake chorus yokoreta Dr. Fred Matiang'i as the competitor ya William Samuel Ruto ase chikora cha 2027. Nande arorekane kego tek nande yekuire meri nande yekorekana biyamono sana. Abantu banchira ni the idea of Fred Matiang'i kuba a president ya Kenya 2027. Now, so ekiraba Kenya bachorete their own president. Uribata getachi the president bakanyora Matiang'i. By that time Matiang'i arenge America. He was in America. Abantu bakamo propose. Abara ibange bari bamutete bakatabona now abakenya bakuganira come back. Tukatabwa Matiang'i is coming back home. Matiang'i nachitinka Kenya. Since he came back to the country, tukarara abarai abange batakire ko question bari bakumu oppose the likes of Silvanus Osoro, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah and the rest and others. Bagataka ko criticize etio Matiang'i ochire nware achetegewege maminja achetebo bisi bonkunya nkunyu ebisete tatagetigo kwana. We have seen leaders bande bari bakoragera korwa Seruto bari bagase no ko grab korwa Seruto. We have seen them criticizing Dr. Fred Matiang'i even before Matiang'i ataratebana ki Kenyans mo atebirengiche ko bodi president. Now I accept.
Matiang'i tara kwana kene yons. Lakini this regime nabara ibande bari pisi kurama Matiang'i. Matiang'i waremerei for tinga kecho achire Kenya tara kwana kene yons. So today Matiang'i, he came out, he joined Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua, Wamunyoro, Mithika Linturi, and other leaders. And we hope many of them mbachoko join Dr. Fred Matiang'i. We have seen Babo Edwin Sifuna of ODM. We have seen this guy, Babu Wino. Na nemba tevika today. Motenye wokane, tutara so motenyo tano. Abari na bangi bago join Matiang'i. Lakini today Matiang'i, he came out, wakwebicha, yoka. Only a photo. Na Babu Gachagua. It has given Silvana Sosoro and Chavet Nyakundi Chitoro Mbarikorara Chitoro Chatamire. Allow me to address Abagusi na ikiagara na kwane Kegusi tigamba kwanere. We have seen Morara Kibaso. Morara Kibaso na Chavet Nyakundi na bara ibande bakorama na nabako kwana mamincha ya Matiang'i. Munege sakwe chomo gusi ndota keriko behave in that way. Barimoko bera seruto. Barimoko bera se Morara Kibaso. Oni chinyanya chiago kuna mokora kwana. Yani bicha yoka ya Matiang'i ogosoko wake bicha yoka. Yaira abantu obokongu. In fact, there is something kego trend online. Signatures chabe kwa about the coalition yabo Kalonzo. I think nchabuno monto ngoteme kwa analyze siasa kaigo. Igande kiba kego tara mtandao bagote banga Matiang'i tabe signature ya yororo. Babo Martha Karua babe signature cha bororo na babo bonse abande pati Matiang'i eretabegeti. The question is inki yako gara igande kego tari na abantu ba Kenya kwanza ba Ruto abantu ba Raila abantu ba pro-based government and the pro-based government na bago tari signature chiga. Why not? Again, taking kitabe kerwa ase mtandao Gachagua post ase page yae tisiginache chibabeka torigereta tebenga ekenaro in these signatures baba Martha Karua babeka Matiang'i tabe tisiginache ya ororo tiamate bagusiba minto as amogosi. This is the only opportunity to bwate uno mogusi. The only opportunity to bwate neringa Matiang'i wanchera nirwe negesakwe nebisako beyonce vya Kenya. And that is why Matiang'i arura sare go korega asachire back to the country. Other leaders from other parts of this country basabire Matiang'i ati ni nobo president. And that's why mpaka sahi Matiang'i agase ni kwebanga mago tangaza. Matiang'i ero monyene tarateba ngoborinde. But we hope very soon ngotangaza ari ngokubora rubo president. Asenge ncho yaki esaini ntangani orura asarenge ochire Kenya. Abakenya bamusabete Karua gwasore inchuge ga Kenya obori bo president. Orura ari asarenge ochire Kenya. Bono tokanye tabori bo president. Na ndega kubori bo president, it is likely Kaongo na Kasongo agendenka. Asenge ntaba Kenya baamuire. So the likes of Morara Kibaso
I want to advise you. Ekero kuri gichikurechi nobo president yobo. Tago tumeka Matiang'i mune platform yoko murama egero nyole fame. To tumeka eriete ryo kurama endu oyo mino. Endugu yago egera onyore asogoswera. Maambi ngo sambabire nogani endugu yago. Maambi endugu yago netebe president Matiang'i. Lakini na kwale ko murama ase chibicha. Na kyo wote wakonyeka. Kebaso to use a different approach. Umoske Javeth Nyakundi, a member of parliament Kurumarani. Na ane treasurer ya UDA. Ndete kwa tabiga my brother. Uno mobunge okuragusi. Ngwanya korora para yabanda sibakuru nono ya sore oyo korukunga nere William Ruto. Ngwanya korora abantu basaba bakumurama sana mbari kumurama mbaka sai abaskari asego tebe kananga na aro ko grab omogonda ya sabaskari bete tabantu batano tore igwa bantabu basaba bakurama Ruto. Oscar Sudi Senate ya Kericho County naba bunge bense meyo torego bagutinira bakura momo Ruto osobo akaba bantu basobo baitiru batano bakure igoro land grabbers, lakini bagase go blame abakubo baba skari babo Kanja sai wanatusa kina Kanja na bako question, lakini the land grabbers mbamanyire tari Kanja is not Kanja. The land grabber of the 66 hectares of land na amanyire who is the grabber mbamanyire oje grabber ina rogera bantu abatano bakure na nene wakurugabu na nene aromurai, lakini bantu abasobo barayimbara murama ibakurama umukubo baba skari asenge nchake bakwegerera omontobo. Moske Javeth Nyakundi, don't say anything about Matiang'i. If you don't want to support Matiang'i, stay away. If you don't want to support Matiang'i, do your business. If you don't want to support Matiang'i, support your candidate. Leave alone Matiang'i. Osoro, a member of parliament, South Mugirango. Where you come from, just forget. As a member of parliament, Korogusi, Tigana na Freddy Matiang'i, sell your Ruto Mugirango, sell your Ruto Gusii, but leave alone Matiang'i. Lakini ene siasa tari kanisa. Siasa tari kanisa. Lakini ene mo taka kole mwana inwe, mo taka go kura sokoro.